Kullaka Gladys Quispe, Comisión de Derechos Humanos tuqitxa, aka kunatixa taripaña uta Miraflores tuqiruwa purt'awiraki, uka tuqinxa taripata warminakax kunjamasa uka tuqin uñjataski, uka uñjt'añatakiwa jupaxa uka tuqiruxa purt'awiraki. Estamos realizando una visita al centro. Aka taripaña utaru uñaqañatakiwa purinitaski. Aka uñaqäwixa janiwa mama Jeanine Áñez juparu uñaqañatakïkiti. Jan ukasti yaqha taripata warminakax jikxataski, jupanakaru uñaqañatakirakiwa. Kunatixa jupanakaxa jan walt'ayatawa jikxatasipxaraki. Ukhamäpinwa nanakaxa parlamentarias tuqinkirinakjamaxa kuna yanapt'äwinaksa munapxi, uka mayïwinaka uñt'añatakirakiwa. Ukhamata yatiñataki, taripata warminakaxa mama Jeanine Áñez jupjamarakiti uñjawxa katuqapxi uka tuqi. Kunatixa mama Jeanine Áñez jupaxa kimsa qullirinakani ukatxa askinjamawa sapürusa suma manq'awxa katuqaraki. Ukhamaraki juparuxa sapüruwa wila masinakapaxa uñaqirixa puripxaraki. Uka uñjañatakiwa aksa tuqiruxa purt'anitaraki. Uka amtampiwa aksa tuqiruxa purt'anitaskaraki.